Assalamualaikum Bapak. Bapak namanya siapa? Oke, boleh lihat nama pasiennya. Oke, sudah. Perkenalkan Bapak, nama saya Zeta Putra Renata. Saya bertugas dari jam 2 siang ini sampai dengan jam 8 malam nanti. Di sini saya akan melakukan tindakan nebulizer kepada Bapak untuk membantu mengeluarkan darah Bapak. Nanti nebulizer ini tindakannya paling lama sekitar 10 menitan. Nah, nanti Bapak jangan kaget kalau efek sampingnya memang karena batuk-batuk gitu. Efek sampingnya batuk-batuk seperti itu. Ada pertanyaan Bapak? Tidak ada. Oke, langsung saja nih. Permisi Bapak. Dan gini, nanti kalau udah sekiranya obatnya sudah habis atau sudah 10 menit, Bapak atau keluarga pasien atau keluarga Bapak bisa memastikan langsung ini tombolnya nggih. Oke, kalau enggak bisa panggil kami di ruang perawat. Oke, terus saya tinggal dulu nggih. Permisi loh Pak, sudah 10 menit nggih. Atau lepas nggih. Punten. Gimana Bapak perasaannya? Sudah agak lega dan batuk-batuk? Ada keluarga? Nanti saya kesini lagi sekitar jam 4 ya. Sekitar jam 4 saya akan memberikan obat kepada Bapak untuk meredakan batuknya lagi agar lebih optimal keluarnya. Oke, sudah tidak ada pertanyaan nih Pak? Oke, pamit dulu nih Pak. Perkenalkan, nama saya Zeta Putra Renata dari kelas S1 Perawat kelas B. Ini saya akan memperhatikan pemasangan oksigen pada pasien. Pertama-tama kita akan cuci tangan terlebih dahulu sebelum melakukan prosedur. Alat-alat yang kita butuhkan di sini pertama ada sarung tangan pakai sarung tangan kecil, kemudian ada manometer, terus buah bides, kemudian terutama pakai tabung gas, lalu ini nasal kanul, terus bengkok, humidifier, tabung itu yang biru itu, tabung ini. Oke. Pertama kita akan melakukan pemasangan sarung tangan terlebih dahulu ya, tetap bersih. Berhubung ini adanya steril ya, kita pakai steril aja ya Bu, nggak apa-apa ya Bu, guruku. Dah, setelah itu break dulu lah. Pertama-tama saya akan melakukan pemasangan regulator ini ke tabung. Setelah itu akan saya isi kapobides ke tabung kecil, tabung yang biru ya. Inflometer ya Bu. Ya, setelah kita isi tabung ini dengan kapobides. Kita isi sesuai ini ukurannya, ada water levelnya.
Langsung kita coba ya. Ya, berarti Sudah tersiapkan. Setelah ini kita akan melakukan pemasangan nasal kanal ke pasien ya. Selamat pagi Bu, saya enak Bu. Setelah ini Ibu mau saya pasangin nasal kanul ya Bu, buat nafasnya Ibu lancar, Ibu bisa nafas. Pakai nasal kanul. Nanti ukuran oksigennya 2 liter per menit ya Bu. Liter, 2 liter, tapi ini maksimal 5 liter ya Bu. Ini kita cek oksigennya udah keluar atau belum ya. Baik, kalau sudah keluar, pastikan ini ada cenil-cenilnya ini. Cenil-cenil ini di atas ya, dari di hidung ini bagian atas. Ya tadi, mohon maaf Bu ya, nanti kalau sama-sama masih kurang nyaman bisa ngomong Bu. Ya, bisa nafas aja. Siap Bu. Nyaman Bu? Nyaman? Ya Bu. Ya. Ibu, kalau nanti ada sekian dari saya untuk praktek pemasangan nasal kanul atau pemasangan oksigen selang oksigen kepada pasien. Oke, sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Selamat pagi Ibu. Selamat pagi, Pak. Saya Sita Putra Renata yang dinas untuk si pagi ini Bu. Ibu mau saya bantu untuk itu mengeluarkan dahatnya ya Bu. Sebelumnya coba. Saya di sini mau membantu Ibu untuk mengeluarkan dahatnya Ibu. Ibu kan batunya berdarah banget itu. Saya bantu, oke? Sebenarnya saya mau cari dulu dahatnya itu di sebelah mana. Maaf ya Bu. Ini tulang semua ya Bu. Ini beda paru. Bentar Bu, saya ajarin dulu ya. Tarik nafasnya tuh tarik nafas 3 hitungan. 1, 2, 3. Keluarkan 1, 2, 3. Nafasnya mulut pas ngeluarin ya. Coba yuk Bu. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nah ini bagus. Yuk. Bisa itu Bu, tidurnya tengkurap dulu Bu, sebentar boleh ya Bu. Tarik nafas Bu. Lagi Bu. Selanjutnya langsung saya lakukan vibrasi ya Bu. Ibu mohon maaf, kepalanya bisa dipindah ya Bu, bukan kepalanya dipindah Bu. Posisi kepalanya dipindah ya, di bawah tengah. Terus nanti bantalnya taruh di perut ya Bu. Ini bantalnya di perut Bu. Ya. Nah, tadi ada secretnya di sebelah sini ya Bu, di tengah nih Bu. Ya Ibu, di sini saya akan melakukan tepukan-tepukan ringan ya Bu. Biar apa sih, ini dahatnya itu agak lepas. Sambil tarik nafas Bu. Potongan. Setelah ini saya lakukan pijatan-pijatan kecil ya Bu.
Oke, sambil tarik nafas, breathing exercise, keluarin. Ibu. Dan Bu bisa duduk kembali ya Bu. Saya turunin dulu. Duduk Bu. Oke, nah, ini Ibu gimana ya? Ucapkan 777 gitu ya Bu, 3 kali ya Bu. Yo. 777 777 7. Nah, setelah ini Ibu nafas panjang lagi kayak tadi, terus 3 kali ya Bu. Nah, nafasnya gitu 3 kali. Yang terakhir nanti Ibu batukin, batuk kecil pertama gini. Habis itu langsung dilanjut. Gitu ya. Iya, betul. Nanti dahaknya bisa dibuang ke sini ya Bu. Ke sini. Nanti kalau dibatukin langsung ke sini ya Bu. Enggak, jangan diminum. Mati Bu nanti. Nanti bentar ya. Ya alas dulu kebalik. Saya kayak gini dulu ya Bu. Tahu sih. Pakai Bu. Bentar ya. Nafas panjang. Ya. Sebentar, tolong dipegangin. Kayaknya nggak nyaman. Masukin sini aja ya. Ya boleh, boleh. Biar nanti dahaknya nggak kemana-mana gitu ya Bu. Yuk, apanya? Oke, bagus. 2 kali lagi. Ya, bagus. Sekali lagi Bu. Nah, kali bawa sini Bu. Jangan muntah Bu. Nih Bu. Udah. Setelah ini, ya nanti itu bisa dilakukan tiap hari boleh kalau di rumah nanti ya. Di sini jangan tiap hari lah. Di sini Ibu juga bentar lagi nanti pulang. Dah Ibu. Ambil kok malah kasih tisu. Oke, kasih. Ibu udah bisa istirahat Bu. Nanti kalau mau buang dahak bisa ke kamar mandi ya Bu. Udah. Terima kasih, salaman lagi. Makasih ya Bu. Nanti kalau ada butuh apa-apa, aku ada di ruang perawat Bu. Sekian dari saya Putra Nata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.